Nanuma kevaka o vinakata mo kila na kena icakacaka, nanuma mo na siko ena www.pacificisland.com and Everybody Loves Raymond. Ni bula tu mai turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Wai, wai. Nikua, na ka e duatani kei na wawa mo kauta mai na. O cei sa nona qori? Turaga kei na marama, qo na ingredients nei Ma Dirauqe. Ia, e vola mai se vakauta mai o Meriamo Tokalaulevu, qo mai Togovere, mai Rakiraki, mai Ra. Nodra koro. Ouch, mama. Turaga kei na marama, qo na kena vakatokai se era dau tukuna era na turaga kei na marama. Qo na wai talutalu se wai tomu, se koya na ika, qai vata na moli, rokete, bita loma ni wai katakata. Ouch. Na qai ouch na kena ikanakana. Qo Maria Solomoni. Ni bula vinaka, au dau veiqaravi ni wase ni gauna ni vakatawa, e. Au na veitomani wale ga vata kei Ouch Mama. Ena Sureti se Maqa vata kei Pacific Island Food Revolution. Ouch Revolution. Sa na tekivu na neitou vakasaqa. Koya. Oh, sa waqa ya? Right. Right. Matai sa na biuta na nomu waiwai. Koya. Valalai kua ni vakalevu. Baleta na gauna qo, na gauna ni kakana, kakana bulabula. E? Kevaka iko sega ni tavutekitaka, rawa mada ga ni o vakarakarataka, boilitaka na ika, biuta i loma. Ia ni ko me tavuteke baleta me cava, mo katia vaqo na bui ni ika me vaqo. Wow. Koya. Vakarauta toka ga, e? Rauta. Sa na qai waraka me katakata. Me katakata vakalailai. Tavuteke. Nanuma me katakata, baleta ke sega, iko na biuta yani na ika, ena davo tu i keri, na rawa ni vosa mai na ika. Sa waqa na sitovu se warai. Koya, e dina sara. Ia, e dina sara. Vei kemuni na domo tiko mai na siga vinaka ni katakata tale ga, ena rawa ni raica kina, buta vinaka kina na ika. Donu vinaka. Ni sa katakata tu vaya na nomu tavuteke, taura sara na nomu ika, biuta yani vakamalua, iko qai rai vaqo. Baleta ke sega, iko na rawa ni kama. Toso mai vaya, 1 meter se 2 meter. Dua ya. Na katakata, e? Na dua tale na kemu se kemu ga. Ei, ei, lala kete na, okay, sa na biuta na dua kena. Right. Ya. Totoka. Sa qai waraka toka. Na Maria. Sa vakarau tu qori na kena. Mo na qai mix-taka vata kei loma qori. Oti qo, dau raica mada na ika qo, se na vakacava na kena irairai, ko ga ya. Mo kania vaqo mo sa. Moce sara yani. Raica nana, sa vei brown toka na kena rai vinaka. Sa oti qo turaga kei na marama, sa na qai biu na ika qo. Me na biu ena loma ni wai katakata, wai tonitoni. Vakamasimataka tiko qo nana, vakamoli yani, vakarokete. Rogoca na vei kemuni na veiwekani. Na wai tanutanu. Qori. E, wai katakata. Right. Sa vamasima oti sa set. Sa qai tovolea me biu loma na moli. E? Sa qai valalai kina na rokete. Tolo na, tolo! Io, qai vakatotoka na ka ga ni, ko iko vinaka. Ia, raica na rokete. Uu, totoa. A voleka qo, sa voleka. Ma. Okay, katakata ga na togo. Sega, au raici kemuni, kila vinaka toka kemuni na ika ni Togovere. Vakadua, vakadua. Nanuma tiko sa vasaqa tiko. Qusia tiko vaqo, raica. Ia. Me rairai vinaka na kemu ika vata na nomu tavuteke. Io, na kena oti sa vakarau. Biuta mai vavoleka. Koya. Ia. Rogoca, e vaka sara ga vaqo na kena icakacaka. Rawarawa sara. Daumaka. Koya. Kila sa na veibuta qo. Mo saga me malumu na lewena, ke sega. Vakadua. A qai wele na ota. O sa tomitomi tale na batimu, ruku ni teveli na kena kaukauwa. Manu, nanuma. Ni malumu. Sa lako yani qo na. Koya, ia. Ia, ika ni Togovere. Na gauna sara ga sa ready tu kina se sa vakarau tu na kemu ika na. Qai nanuma, mo dau nanuma tale na vanua, na vanua. Sa i koya na kakana draudrau. Me vakabulabulataki iko. O ratou na gone, o ta, o na, o yau, baleta keirau oti qo. Vakadua. A biu qo, qo tauri ga biu, tauri biu. Ia. Moca. Na moca e totolo sara. Kena ibalebale na ka ga mo cakava qo, sa vakarau kece tu na ika, na ka kece me baleta na kemu kakana ena siga edaidai. Qai waraka ga me buibui na wekada ka tabita laini na moca. Qo vaka ga ko na veico gadrogadro. Ni o butuka yani sa ra mate. Ko qo bita la yani. Sa ka lako sobu. Sa ko malumu. Sa ko kania. Sa ko tawa. Ika ni wasawasa, drau ni kau mai vanua. Tavioka sa redi tale tu ga mai vanua. Qai namaka. Keirau sa na vakarau kania yani na ika qo. Na wekaqu. Ni sureti raraba tu yani se tovolea mada na kena oqo. Ia. Ouch. Da vakavinavinaka tiko vei Pacific Island Food Revolution. Ena vuku ni nona veitoka. Sa raica? A lutu. Kena ka vinaka sa lutu na ika, ra rere, ra rere. A cava na gauna eda na veirogoci domo tale kina. Rox Nabuta, Ouch Mama. E Maria Salomone. Vinaka vakalevu. Pacific Island Food Revolution. Ouch. Ouch, revolution. Nanuma, kevaka o vinakata mo kila na kena icakacaka ni kakana sa toka oqo e matamuni, se na veikakana tale eso ena Pasifika. Ena Pasifika. Koya. E noda vanua tale ga. Siko ena www.pacificislandfoodrevolution.com. Me cava? Mo rawa ni vakani iratou e vale se o iko. Kakana bulabula mai na were ki wasawasa. Talofa lava.